Maso nan bak tadi ambo lah bakato jo mupakaik, mamak lah basaba jo pandita. Panjang buah bana mamak kayo nan lah ka tangah, ka bukik lah mamak mandaki, ka lurah lah mamak. Alhamdulillah, bukik nan tinggi dapek angin salasai, lurah nan dalam dapek aia nan janiah. Lalu di mana tintangan parmintaan caleg kami nan pai satampuah pulang sabondong suluik, nan ka manjapuik marak pulai langkok sarato jo adaik pangiriang, lai ka balapeh di ati nan suci muko nan janiah. Banyak malimbak di baliak pado itu, tantangan gala marak pulai kini tu. Ketek banamo gadang bagala, dulu ketek diagiah bapak banamo Irham Yoki Juliantoni. Kini lah gadang diagiah mamak bagala Sutan Mudo. Sutan Mudo ko nan mintak diimbaukan di pasa nan rami, labuah nan golong, tapian nan barajuak, sarato di tangah rumah nan. Ah, baitu bana ka malikin. Sampai tu, ya? Baitu ka malikin. Perlu jadi buah kabanaran, betul, ya, maksud dari tadi. Tanang kandak dia, nah, ini tu. Yo, lai balapeh ati nan suci muko nan janiah, sarato jo galanyo. Cuma di baliak pado tu, tapi tantangan diri marak pulai. Dulu banamo Irham Yoki. Irham Yoki, kini bagala Sutan Mudo. Sutan Mudo ko nan diimbaukan labuah nan rami, pasa nan golong, tapian nan barajuak, sarato marawa nan putiah, nan baturiah. Sarato di tangah liak nangko kan baitu bana lalu. Baitu bana. Kalau lah baitu bunyi didanga lupo nan liak, dek gunuang tapatang kabuik, di sungai jalan bamain, ka padang marantang tanah, ka limbo mamik kayu. Tapi nan ditingkek dengan janji limbo di alah juo, ka tagah di duduak nan rami, limbago basidang dalam adat. Kaik bakaik rotan sago, kaik bakaik durinyo supayo rundiang satuju ka nan baiak. Baitu kato sapatah mananti, sapatah katiko. Sampai, Mak Kayo. Baitu lah sampai tu, ya. Panjang buah bana Mak Kayo nan kambali ka bakeh ambo tu sajo nan dianjuang tinggi dek ambo. Ruponyo sapanjang buah bana ambo nan talanta ka bakeh mamak. Kato ka buek baiyo, jalan bamuah ka dapan niniak mamak nan ado duduak basamo mananti bakeh sakatiko. Kan baitu lalu, Mak. Baitu bana, teh. Manyo, Mak, ndak lai, Mak, insyaallah. Sakandak buliah pintak balaku, saba ambo mananti siko, Mak Kayo. Barapo siko, teh? Saba.